Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz müminler, sayğılı vatandaşlar, bugün bütün İslâm aleminiñ büyük bir bayramıdır. Bayram demek bizler içün mubarek bir gündür. Bayram demek bizler içün quvanmaq, sevinmek, bir-birimizden selâmlaşmaq, bir-birlerimizi af etmek degen bir günümizdir. Elbette ki, bugün musulmanların Qırımdaki, qırımtatarlarıñ ve bütün buradaki yaşayan insanlarıñ bekledikleri, sabırsızlıqla bekledikleri büyük bir camimizin azbarındayıq. Bugün Cuma camideki giten işler ve bugün buradan milletimizi selâmlamamız, hayırlamamız bizler içün bir büyük bir şereftir. Elbette ki, az vaqıt qalmıştır. Allah nasip eterse, bayram namazlarımızı ve cumalarımızı, namazlarımızı burada bütün milletimiznen birlikte namaz qılmaq ve sevinmek Allah nasip eylesin. Qurban bayramı musulmanlar içün, elbette ki, ta atalarımızdan gelen İbrahim aleyhisselamdan bugün bize, bizim günümüze gelene qadar bir bizlere bir örnektir, bizim yaptığımız bir bayram ve can, qurban çalmaq bizler içün büyük bir zaferdir. Bütün musulmannıñ, her bir musulmannıñ küçü yettiği qadar qurban çalmaq bizlere vaciptir. Allah nasip eterse, milletimiz ve bütün musulmanlar bugün qurbanlarını çalacaqlar, Allaha teşekkür ve şükür borçlarını eda eteceklerdir. Bizler de bundan mahrum qalmayayıq. Elimizden gelen, elinden gelen, qudreti, vaqıtı olanlar mutlaqa qurbanını çalsınlar. Etecek dualarımızı Allah qabul maqbul eylesin ve bu bayram bütün milletimize, bütün insaniyete eñ güzel günlerimize qavuşmaq vesile olsun. Bayram bütün musulmanlara ve Qırım musulmanlarına, Qırımdaki yaşayan insanlarımıza, hepinize hayırlı mubarek olsun. Çoq bayramlara qavuşmaq Allah bizlere nasip eylesin. Sağ oluñız, var oluñız.